Hello, nan dam cio hna maw? Hmasa bik ai ka hin RPV le Elbik Lian channel in ka YouTube channel in nan kut kan tlaih hna. Tuzaan ah ka hin van i ruah ding ah ka van duhmi cu ka hin naitan i a nai bik i a cangmi thawngpang a simi ka hin CBC USA kan GS nih a chimmi bia le Nizaan naitan ah a cangmi CNO CNDF thil a cangmi kong he pehpar in khan tuzaan ah han tlawmpal te keimah nih ka hmuh ning tungtat chet kan ti lai maw? Mah cucu van tuah ka van duh i mah cucu tuzaan ah ka van chim ta lai. Tu he ka aw ṭha maw ṭha lo? Ka aw chuak maw chuak lo? Comment in nan ka van pe kho ta hna maw? Se tuzaan hi Ka, ka duhmi te kha tawi tein khan ka van chim colh ko lai, ka chim duhmi te kha. E mah Facebook in ka thlahmi hi cu tlawmpal ah ka delete colh ṭhan te lai. Atu ka chimmi hi YouTube tu ah tang seh ti kha ka van duhmi a si. I tutan ah hin zei kan ti lai? Ka van chim duhmi kha tuzaan i ka van chim duhmi hi a biapi ngai. Okay, seh, Hniarlian, ka aw a ṭha ko. Seh, na ka van leh i kai lawm. Tuzaan ah mah hihi ka van chim ve tuah lai ka ti i kan pale an si ah cun kan ralkap hna CNO an si ah CNDF an si ah tulio thil a cangmi kong te kha ka hmuh ning te van chim ve kai tim. I tuzaan ah hin ka van chimmi a tlai zong a tlai deuh ngai cang mi khi a lo. Sihmanhsehlaw thil hi a can le cangka tein khan vikvak tiin in van i thlah i ca ṭial ti bantuk, biachim holhrel ti bantuk kha Tlawmpal te thil timi cu thawngpang kan theih le cangka tein biachim holhrel colh timi kha palhnak a um sual lai ka ti ruangah khan direct in khi bantuk thawngpang a hot deuhmi tete ka van theih tikah khan ka chim bal lem lo. I kei kha tuan deuh ah ka tuan deuh zongah ka chim ṭheo tawn. Kei cu interview tu hi ka tuah deuh tawnmi a si. Interview ka tuahnak a ruang cu thil pakhatkhat a can tikah anmah kaya kanshin kan ti lai maw Kawl holh in kan chim a si ahcun thil a tongmi hna nih an chim i an hmurka tein an chim i an mui an langhmi hi an mui i langh in an chimmi hi document caah a ṭha ka ti. Thil a cangmi kha kanmah pawl nih kan van chim chommi khi cu atu kan chimmi a dih ko. Hmailei caah document caah a ṭha lo. Cucaah cun kei cu thil pakhatkhat a can tikah hin document caah a zoh duhmi an um pek, um lo pek ah a duhmi pakhat pahnih caah hmailei pi ca tiang zongah kha kan bia kha anmah thil a tongmi hna nih an chimmi hmur le ka an muisam hmuh in kha bantuk te kha kan ngeih a si ahcun hmailei ah tamai a interest mi hna caah siang fimcawnnak a kaimi hna zong an si ah kha bantuk a interest mi hna caah khin document caah a ṭha lai tiin khin kei cu kha bantuk ruahchannak tein khan interview tu in khin an hmurka theih tein khin tuah hi kai zuam tawnmi a si. Zeimaw caan ahcun hi bantuk thil a um tikah khan interview van tuah lai ti tikah khan zei kan ti lai ai ralringmi zong an um i biachim ai ralringmi zong an um tikah a chim duh lomi zong an um i ka chim palh sual lai timi zong kha um ṭheo tawn kha a si ve. I khatakhan thil kha a phunphun in khan mah le ruahning le sining hoih in khan a um. Sihmanhsehlaw thil pakhatkhat a cangmi cu ralṭha tein thil tonmi le tuahmi cu keimah dirhmun in cun document caah a ṭha ding in an palh pek palh lo pek ah ralṭha tein mipi han ah an duhmi an sining kha chimrel kho hna seh ti hi ka duh pengmi a si. Tutan ah hin ka van chim hlan ah hi thil hika hin ka van langhtermi ah hin CNO lei CNDF lei kong a si ah CBCS CBC USA kan GS nih ca a ṭialmi kong a si ah. Ca a ṭial ka hmuh a ṭial le cangka tein ka hmuh colh. Ka hmuh i tlawmpal ah nihnih hrawnghrang maw a van rau. Kha khan cun a dang pawl nih khan an van post dih ngawt. A cheu nih comment a phunphun an pek. A cheu nih a si deuh rua lo a timi zong an um. A cheu nih a ṭha tiah a timi zong an um. I share a tuahmi deuh pawl kha kan zoh a si ah khan cun zei kan ti lai kan GS nih a chimmi a ṭialmi kha a ṭha ti in a share deuhmi zong kha an si lai ka zumh. Le sinatein kei nih a ca ka hmuh tikah khan keimah nih comment va pek lennak chan khan amah pumpak tu in hin bia ruah kho tuah ning law hi hi ca an ṭialmi cu catawi te a si ruangah khan bia a tling deuh tawn lo caah hi a ṭialmi pin lenglei in zeidah a ruahnak zong a um chap deuh timi khi mipi sinah khin kan share kho tuah sehlaw timi kha keimah i ka duhmi a si. Cucaah cun biaruah dingin ka sawm. Biaruah dingin ka sawm i sihmanhsehlaw a caan ka nei deuh lo, hmailei ah caan rem si ahcun chimrel ding zong ka neihmi a um ruangah caan rem si ahcun chimrelnak zong kan nei te lai a ti. Keimah zong nih ka timi cu keimah nih comment pek colh hi ka duh lem lo caah a caan ai rem a si ahcun biaruahnak ten nei kho tu usih law timi te kha keimah zong nih ka sawmmi a si. Le CNDF CNO lei kap in a chim si ah ka chim a si ah khan cun thil atu bantukin CNO president le a ṭuan hawi pawl nih Delhi ah atu i national Delhi ah military pawl he ralhrang pawl he kan ti lai cu kha he khan peace making tuahnak ding caah khan an kal i kha tonnak he thil a cangmi kong he pehpar in khan Salai Ṭimi Ṭhun zong nih ca a ṭialmi kha a timeline ah kan hmuhmi a si. Cu tikah Salai Ṭimi kha ka contact i biaruahnak kan nei tuah lai ka ti. A ṭha ko a ti. Kan nei lai a ti. Amah nih khan ningani ah kai manh lai a ka ti. Kanmah lei US lei cun nilini si lai. Cucaah cun kha cuti si ahcun nilini US lei nilini nanmah lei in ningani ah biaruahnak kan nei lai ka ti. Okay a ka ti. Sihmanhsehlaw a karlak te ah khan pressure a um deuh rua. I position chengnak tete zong kha um dawh a si. Cucaah cun Salai ṭimi zong ai ralring deuh ruangah si lai. Ah, rak ka theithiam rih. Atu hi tlawmpal te a buai deuhmi te a um ruangah rau hlan te ah biaruahnak cu kan nei neih khawh cu kan i zuam lai a ka ti i kan nei kho te lai maw ka thei lo. Pressure tam deuh a si ahcun Laitlang lei minung hna cu tawinak in kan chim a si ahcun mipi thazaang in a cawlcangmi an si tikah khan aw aan chuah ngam lo zong a um kho an si. Cucaah cun tuzaan caan ah hin keimah nih chimrel a ṭha ko cang tiin tuzaan ah hin keimah nih ka van i thawhnak a si. I hika hin zeidah ka chim hmasat lai ti si ahcun G, kan GS nih a chimmi tu hin ka van thawk hmasat lai. Cu hlan te ah dothlennak kan van thawk tikah 2021 in kan ralkap hna, kan pu le hna nih an chimmi cu kan theih cio bantukin atu hi kan nih hrangah golden chan a si. Kan miphun caah lungrualnak chan zong a si. Cu hlan bantukin hi bantuk dothlennak a um lo caah tutan cu tlangcung mi he rawnmi he hmunkhat te ah kan doh caah golden chan a si timi kha a si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah kum nga renglo kan van kal tikah hin thil ai van thlengmi cu atu tu hi kan golden chance a si cang ti bantuk in khan kan golden chance kha chapter ai van thleng. Cu dirhmun cu kan phan i kan miphun caah khin cu golden chance golden chance kan timi cu a hram a thawk ah golden chance kan timi kha nihin ni caan ah cun a si ti lo bantuk in khin mipi thinlung ah vaivuan bantuk in a um. Atutan zong ah hin mah hihi Min Aung Hlaing he biaruahnak van neih ding hi golden chance kan van ti ṭhan tikah hin cu zong cu a si tak hnga maw? Cucucu golden chance tin min kan bunhmi label kan bunhmi hi a si tak hnga maw timi kha ruah ding ngaingai a um. Le kan chim ka chim tawn bantuk in Kawl ralhrang nih cun zei kan ti lai amah nih Kawlram kha uk peng a duhmi a si. Cu ruangah kum hra reng lo phunghrampi kha a ser i zeitindah hi Kawlrampi hi ka uk ka hruai lai timi kha biatak tein a fim ve ruangah hriamnam hriamnam thazaang in zei kan ti lai chingchoh le khati hruai cu a ṭha lo. Ramdang miphun zong nih hmuhnak ah a zoh dawh lo ti a si ruangah an fim ve ruangah phunghram tu in zeitindah kan hruai lai timi kha i runvennak ding caah special in an mifimfim hna kan ti lai cu. Cucucu an chuah hna i an mifim hna zong nih an fimthiamnak an chuah i cuticun 2008 2008 phunghrampi kha an sermi a si. Cuticun Tainta vialte kha Kawlmi hna i let auh ah zungzal in sal tang ding ah tang peng ding in cu phunghram cu suaimi a si timi kha kan theih tawnmi a si. I 2008 ah 88 zei kan ti lai Azikhin kha a chuak. Cu a chuahnak zong cu tlawmpal ka van chim ṭhan a si ahcun Kawlram cu vawlei cungah a sifak bikmi ram ah ai chuah cang timi kha UN nih thawng a thanh tikah cuticun 88 uprising a rak chuak. Nihin ni caan ah 2021 ah Min Aung Hlaing nih khup a tuah ṭhan tikah atu bantuk in Kawlram tuanbia a cang bal lomi kha a van chuak. Cucaah kan tuanbia kan zoh tikah nihin ni caan ah Tainta he Rawn he PDF he atu hi kan golden chance kan ti. Sihmanhsehlaw atu hi kan thinking kan ruahnak ai van thleng thluahmah. Min Aung Hlaing he i ton hi golden chance a si tiin kan van ruah pah thluahmah lio a si. Cucu cu zong cu a si taktak lai maw si taktak lai lo timi kha mipi nih hin ṭha tein kan ruah setmat a hau i atu i ka van chimmi back story kha Kawl ralhrang hna i an i tinhmi an aim an vision hi zeidah a si timi te kha mah te kha tlawmpal te ka van langhter ṭhan duhnak a si. I kei hi zeimaw caan ahcun CNA CNF zong hika zawn ahcun an remh a hau ko ka tinak ahcun correction ka tuah ko hna. Mipi tampi nih CNA CNF a ṭanhmi nih cun CNA CNF CC a daw lo ti zong in a ka ruatmi tampi an um ko. CB zong ka tuah hna tikah CB a dawmi CB ti zong in a ka timi an um ko. Atutan zong ah hin CB hi a si khawh a si ahcun interview tuah ka duh ko hna. A ruang cu CB kha ka ṭanh hlei hna ti ruangah si loin CC kha ka huat hlei hna ti ruang zongah si loin kan Chin miphun miphun pakhat kan si. Kan tonmi hi miphun a zi a si. Miphun issue a si ruangah mah cucu kei i ka dirhmun le ka kalpi lengmang mi kha a si ko caah khan phundang in a ka hmumi nih khan cun an ka hmuh ning paoh khan ka hmu ko hna seh ti kha ka dirhmun a si. Nizan ah ca ka ṭialmi cu mipi hi respect a hau ka ti. Ralkap hna zong nih hriamnam kan tlai ruangah ti bantuk in kanmah nawl in tiin ṭhutdir sawsawh peng kha a ngah lo. Mipi an kan respect a hau. Mipi pakhat ruang tein a cawlcangmi kan si. Cuve bantuk in mipi zong nih kan ralkap hna hi kan respect ve hna a hau. Sihmanhsehlaw a biapi bikmi cu ralkap an si ruangah miphun le ram kilvengtu an si ruangah tiin respect i a sawi lo ding ti bantuk, doh lo ding ti bantuk ruahnak cu a dikmi ah ka hmu kho lo. Tlang aunak ah ka theih tawnmi cu zeitindah CNA, CNF kan pu le hna kan rianṭuantu kan ralkap hna hi an sawi nam an sawi ngam hna hnga timi bia hi ka theih tawn upa bia in. Min Aung Hlaing zong cu ram hruaitu a si le Kawl ralhrang zong cu a dik lo ahcun kanmah zong nih kan doh cuahmah ko cu ta. Cucaah cun CNA CNF cu a ṭanhmi kan si ruangah khan kha bantuk tein dohdalnak a um tikah zeitindah an sawi ngam hna ti ah khin kanmah lei seih lawng in khin kan ruah ruangah khan kha bia kha kan chimnak a si. A ngaingai te ti ahcun CNA CNF nih Chinram huap in zei kan ti lai an i ruahmi cu Chinram huap caah Chin miphun caah rian a ṭuanmi kan si an ti tikah dohdaltu an um zongah miphun caah ṭuantu an si ruangah an huat hna ding a si lo. Dotu an um awk a si. Kan rianṭuannak hi a perfect lai lo timi kha kan hruaitu paza a simi hruaitu ṭha nih cun an ruah chih awk ding kha a si. Dotu um hna hlah seh, a ṭanh ṭanhtu lawngte si hna seh, thazaang petu lawng si hna seh tiin an ruah sual a si ahcun mah cucu hruaitu puitling an si lai lo. Cu bantuk in ruahnak an neih sual a si ahcun ahopaoh nih mihrut he mifim he dohtu um loin rianṭuan cu hopaoh nih duh cio le a fawi temi thil a si ko. Sihmanhsehlaw hruaitu rian timi cu a fawi lomi thil a si. Dohtu an um zongah zeitindah ka in khawh lai timi kha a si. Zei ruangah ti si ahcun fimnak kan timi hi pressure um loin a ngah lo. Ṭhanchonak kan timi hi harnak um loin a ngah lo. Negative a um loin a ngah lo. Positive lawng tein thil kal ahcun fimnak zong a karh kho lo i ṭhanchonak zong a karh kho lo. Cucaah cun negative thil kan hmai ah a um tik zong ah siseh, thil har a um tik zong ah siseh, dohdalnak a um tik zong ah siseh, mah hihi kan ṭhanchonak bik amaru a si timi hi kan mipi kan si ah a bik in hruaitu nih cun kan i fian a hau. Cucaah cun kha bantuk correction te pawl hna zong kan tuah hna tikah khin zeitindah an correct ngam hna, zeitindah an dohdal ngam hna ti bantuk pawl khi kan chimmi khi cu vei Min Aung Hlaing bantuk te khi kan si ko hnga. Miphun le ram dawt kan dawt kan ti ko lio ah kan ruahnak a tling deuh lo tiin kei cu ka hmuhmi a si. Mah te kha van chim ta ka duh. Le cuti si ahcun atu zan ah hin tlawmpal te chim ka duhmi cu tam ka chim lai lo. Tlawmpal te chim ka duh ka ruahnak ka hmuh ning ka dirhmun. Ka hin uh, vei Kan GS nih a chimmi tu in khan ka thawk hmasat lai. A ruang cu kan GS nih khan July 29 ah a rak ṭialmi a si. CNO nih CNO CNDF nih a tonmi cu August ni thum in a tonmi a si. Cu ruangah cun GS nih a tonmi te kha ka van, ka van chim hmasat lai. Cu hlan ah The Chin Post nih um, Pu Bawi Kung interview a tuahmi te kha tlawmpal te kan van ngai ta hna lai. Pu Bawi Kung a bia kha tlawmpal te point out ka duhmi a um. PR ti cu Pitu lu thu lei PR thau khan ti lo ding. A caan caan ah cu kei cu upa bia hi online ah hi cun a ṭhio lo ka ti mu. Ngakchia bantuk i biachim hi a ṭha deuh ka ti ruangah hin ka bia hi a caan caan ah ka thleng lengmang. E mipi seingun san ah ka chimmi si. A chimmi kha kan hnabei nan sei lo a ti i cucu upa biachim a si. Hiti hi chim sula ṭha deuh lai tiin ka ruah. Kei kei sining lo vai ngakchia bantuk ah ka huam ti lo ti ding khi si. Kan hnabei sei lo ti ka huam ti lo ti si lo. Ka kha keimah hna nih cu ka tabo pau deuh lai. Mu. Hika zawn ah hin a bia chim lio te hin uh, van khat in comment van pe ta ko ning law. Upa biachim in bia a chimmi a si. Kan hnabei sei ti lo a timi kha a ti. Le mah kha upa bia a si ko lai. Amah Siabawi Kung nih a van chimnak cun ka huam ti lo ti ah khan keimah bantuk nih cun ka lungfiang deuh hna a ti. Le ka van chim tumi cu Pu Bawi Kung kha ka correct duhnak si loin Pu Bawi Kung nih a chim duhmi hi mi zapi nih ka huam ti lo ti ahcun kan lung a fiang deuh hna, lungfiang deuh hnga timi lungfiang deuh dingin khin a van chimmi kha si i kan GS nih a chimmi tu kha vei upa bia tiin khan a van lak piakmi kha a si. I mah hi upa bia tiin a lak piakmi hi uh, biadawh in a lak piakmi a si hnga maw timi cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw hika zawn ah keimah nih ka ruahmi cu bia hi zei kan ti lai keimah zong nih hin ka face ah hin bia hi ka chim duh tuk lem lo. Interview tu ka tuah hna. Keimah pumpak in atu bantuk in analyze ka tuahmi hi cu kan miphun le kan ram nih kan tonmi cungah mah hihi cu a biapi ko, a serious ngai ko. Hi thil hi cu big issue ngaingai a si ko timi tu ah hin tlawm vei analyze hi kum khat ah voi khat voi hnih te tiin khin ka chimrel tawnmi kha si. Le a luan ciami caan ah CBC USA vui lio ah khan interview an tuahmi ka zoh. Interview an tuahmi ka zoh tikah khan tlawmpal te kha lio ah khan a ke ka khat i ka hmuhmi cu interview a tuahtu bia kan GS a hlun a si ah vei tlawmpal te an van nam deuhnak zawn te a khi ka hmuh. Pu Victor le Salai Thla Hei bia an halnak hna ah khan le tlawmpal te ah mah ka zawn te cu tiah ka lung a awṭawmnak te a um. Le atu tan ah hin kan GS thar hi GS thar a van si i bia a chimmi zong kha keimah zong nih comment ka pekmi a um. Bia a chim lio ah khan kha nihin ni caan ah kan i bawm hna lai lo timi a si lo. Zeitindah kan bawmh hna lai timi a lamtu kha interview tuahnak ah khan bia a chimmi kha a si. Cucaah cun kei zong kan hnabei a sei ngai. Le mah ruangah khan keimah zong nih khan reaction ka van tuah ṭhan ve. Sihmanhsehlaw atu tan ah hin kan news GS ka ti ko lai. An rian zong an van pe rih lo kha lio tan ah khan. An rian zong an van chanh hlan ah news GS a van si i GS timi cu kan Laimi dirhmun in van tuak ahcun kanmah Hakha Thantlang peng in ti ko usih CBC USA cu. Kanmah Hakha Thantlang peng ahcun institution ah a lian cem a si. Chinram kan ti si ahcun a cohlang lomi zong kan um khawh caah khan. A ruang cu CBNA te pawl zong ka Falam lei an si ahcun an um ve ko. Cu ruangah cun vei kha bia an ruahnak te kha ṭha tein ka ngaih. Le an biaruahnak a khi tete zong kha ka ngaih tikah khan a ṭhatnak te um i tlawmpal te an van nam deuh rua ti ka hmuhnak te zong a um. Natin a luan ciami comment ah khan reaction ah khan ka chim lo. I atu tan ah hin kan pastor pa Siahrang nih kha ca a van ṭial tikah khan keimah ka dirhmun in cun vei ka khuaruah a har ka ti ko lai. Tawinak in ka chim a si ahcun, fiang deuh in ka chim a si ahcun, upa bia ti zong in khan kei cu ka ruat ka la lem lo ti ko ning fiang deuh in ka chim a si ahcun. Zei ruang ti si cun kha a ṭialmi kha thil he zoh ning dan a um tiin kei cu amah le level ning in a um tiin khan ka hmuh i ka ruah tawn ning a si. Kanmah bantuk news a chimmi kan si ah news a chimmi kha cu news chimmi kan si caah Facebook kan i neih cio hmanh ah khin ai lo lo. Kan news a chimmi kan si ah khan cun kei hna cu news cu ka va chim lo i mu. News a chimmi caan si ahcun zei kan ti lai? Bia an duh pek duh lo pek ah mah kha an chim ding an chim i ca an ṭial deuh kha a hau. Normal minung nakin kha bantuk kha bia an duh ai pat tiin khan ruah ding zong an si lo. Khate pawl zong kha thleidan thiam a hau. Le anih kha kan pastor pa kha GS thar a van si. Kan ruah hnga dingmi cu kan Laimi dirhmun hoih in GS cu kanmah Hakha Thantlang caah cun a sang bik le upat mi dirhmun ah khan kan van ruah lio te khi a si te ko a si. Minung position hi minung kan sinak kha position zong nih hin a naih tuk. Pastor kan si lo ahcun pastor style in thawngṭha chimmi style va thoh len awk zong khi a ṭha lo. Public speaker kan si lo a si ahcun style thoh ngai in chim awk zong khi a ṭha lo. Kan position ning tein thil kal i biachim khi position nih khin a naih ngaimi thil a si. Cucaah anih kha kan pastor pa kha GS thar a si cang. GS thar a si tikah zei in dah a thok timi kan zoh tikah atu bantuk in khan a van thokmi kha zeidah a si ti a si ahcun ka hin kan hmuh bantuk in ngan deuh in ka langhter si ahcun nan i fun i nan thazaang nan hlum ṭung lo ahcun ral teinak kong na kan chimh len zongah kan hnabei a sei lo tiin khan GS nih a van ṭial. Mah a ṭialmi hi a dik maw dik lo ti si ahcun a dik ko tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw GS dirhmun in mah hihi GS a van thar a van si fawn. GS dirhmun in Hi bia in van thok ding in hin ai keih maw keih lo, ai tlak maw tlak lo tiin tuak kha a hau. A cheukhat nih cun ah kan GS pa nih a chimmi hi a dik tuk a dik tuk a hmaan tukmi a si tiin khan kan support ko lai a share mi zong tampi kan um ko kha comment zong ah a share mi kip ah siseh vei zeitindah kan mipi nih an hmuh ning a si timi vei ṭhat ka rel ka zoh. Sihmanhsehlaw GS a si tikah hitin bia an kan thawkpimi cu kei cu a rem deuh lo tiin ka hmuh. Cucaah cun hi bia lawng in hin hitin ca tawite lawng in ṭial ṭung zeilo ah cun GS caah hin a ṭha lo tiin kei cu ka hmuh. Mah ruangah khan khoi bia hi tlamtling deuh ding tein zeidah GS thar a si tikah GS a ṭuan chung zongah hin zeitindah kar an kan hlanpi ning a si lai timi kong khi thuk le kau deuh in bia mipi sinah van kan ruah kho tuah seh law tiin khan biaruahnak kha ka van sawmmi kha a si. Sihmanhsehlaw amah lei in relrem lonak a um ruangah khan biaruahnak ka tuah kho lo. Cucaah cun atu hi keimah nih ka hmuh ning te kha a ca ning tein khan comment reaction tu zan ah hin ka van tuahnak a si. Ka van tuah tikah hin kan GS hi ka respect lo tinak a si lo. Kan GS hi mi thinlung ṭha zong a si lai tiah ka ruah. Mi ṭha zong a si lai tiah ka ruah. An Khrihfabu zong nih an i bochan i an Khrihfabu a si lomi zong nih kan bochan ciomi, kan i zohthlami a si. Sihmanhsehlaw atu bantuk in GS a thar tiah kan i zohthla cuahmah lio ah zei thil dah an kan ṭuanpiak lai, zeitindah hma an kan lakpiak lai ti cuahmah lio ah hitin ca a van ṭial tikah hin CBC USA dirhmun in GS dirhmun in hitin bia an kan thawkpimi cu keimah dirhmun in cun a si deuh lo tiin ka ruah. Mah hihi keimah zong nih ka ruah tawnmi a si. Nan i fun i nan thazaang nan i hlum ṭung lo ahcun ral kan tei lai nan timi hi kan hnabei a sei lo a timi hi kan mipi zong nih nan ruah ciomi a si lai. Keimah zong nih ka ruah pengmi a si. Cu hlan zong interview ka tuah zong a siseh, tlawmpal ka hmurka zong in ka langhter. Cucaah cun i funtomnak kong hi a hram a thok tein CB he kan i kuaika tein kei cu hi dirhmun hi ka principle a si i ka rak kalpi i ka chim tawnmi kha a si. Cucaah cun CNA, CNF, CC zong cu hlan ah an i ṭhennak kong he pehpar in ka rak chim rel i correction ka rak tuahnak zong kha a si. I funtom lo ahcun kan tei lai timi cu kan hnabei a sei lo. Kei zong kan hnabei a sei ve lo. Kan ṭhawn lio hmanh ah kan tei lomi cu atu lio i tlang an au lio tlang an au i kan tei lai kan tei lai an timi pawl cu kan hnabei a sei nai sai lo. Revolution si ti lo in politic a si tiah kei cu ka ruah cang. Kha pawl bia an chimmi kha. Sihmanhsehlaw kanmah pawl nih kan chim ahcun a poi lo. Kannih pawl cu mi sawsawh kan si. Sihmanhsehlaw kan pastor pa cu GS pakhat a si cang. GS new position ah a van kai dingmi a si. An i thleng rih lo. Aw, an i hluai rih lo. In charge an i tuah rih lo. Natin thim cangmi a si. Cu tikah cu bia in a van thokmi cu kei ka lung ṭha lo. Thil dik hmanh si ko seh law. A ruang cu hnabei a sei lo hmanh ah kannih pawl nih cun kan va chim hmanh ah kan chim ko lai. GS dirhmun in cun a rianṭuan hawi sin hmanh ah kan hnabei a sei lo ti pawl hi cu a chim ding ah ka ruat lo. A dawtmi a nupi sin tu ah tlingkhan dang cungah ihkhun cungah ah hi bantuk in kan dirhmun kanmah CB le CC kan i funtom khawh lo ning kanmah CC te pawl chung zongah CNA le CDF te pawl kan i rualrem khawh lo ning pawl hi zoh tikah hin ee kan hnabei a sei lo ee timi hi a nupi sin tu ah hin an nu sin tu ah hin vei a chim ding a si tiah khin kei nih cun ka ruahmi kha a si. Cu dirhmun in ka ruahpiakmi a si. Hi dirhmun hi a ṭuan hawi upa puitling sin hmanh ah hitin a chim a si ahcun chim duhmi cu a ṭuan hawi hmanh nih hitin a ruat lomi an um kho. Cucaah cun i ralrinnak ding ah a chim lo dingmi a si. Sihmanhsehlaw atu cu upa sin lawng si loin public ah hitihin a van post tikah khan thil dik a si maw si lo ti ahcun thil dik a si ko. Sihmanhsehlaw rianṭuannak ahcun mah hihi vei zei kan ti lai upa pakhat dirhmun position a thar GS dirhmun in cun kan pastor pa CBCUSA kan GS nih hi ca a ṭialmi cu keimah ka dirhmun in cun tihin cun a si awk a si deuh lo. Zeitluk hmanh in a lungtling hmanh hlah seh law zeitindah hi kan dothlennak kong ah siseh CC cungah siseh thazaang a ruahnak ah zei kan ti lai a hnabei a va sei lo hmanh ah a lung a va si tuk lo hmanh ah zei kan ti lai thazaang ṭhawnnak tu hi an kan chimrel piak deuh ding kha a si. Le zei kan ti lai a hnabei a sei lo hmanh ah hiti deuh in hiti deuh in nan si awk a si ti hmanh ah khan public ah si loin hi pawl hi cu anmah CNA CNF kan ti lai maw upa sin tu ah hiti deuh in kan um kan ṭhut dir ah a ṭha lai tiin an kan chimpiak awk a si ko ti hi chim ka duh. Nihin ni caan ah kannih pawl hi mino kan si, fimthiamnak a ngeimi kan si lo, ruahnak a kau neimi kan si lo, position ṭha neimi kan si lo, media in hitihin zeimaw caan te interview tuah menmen mi kan si tikah cu ruangah cun atu bantuk in kan chim tikah hin nai fimter nai fim hleiter ti bantuk zong khin kan miphun nih a ruatmi nan um kho. Sihmanhsehlaw thil hi keimah i ka lungput ning a si ahcun ka duhsak piak hna bia tu khi a si. Mah ruangah cu hlan tein kan dothlennak thil a chuah lio ah hin kei i ka ruahmi cu vei pastor hna nih hin cun nainganzi ah hin an i cawhpolh tuk lo ah a ṭha timi hi cu hlan zongah ka chim kha. Chinlung media ah interview an ka rak tuah lio ah hin ka chim. Minung tampi nih cun pastor hna zong an i teltum ding a si timi kha an chim. A hmaan ko e, kha ka an i teltum tuk lo ah a ṭha ka ti duhnak cu zeidah si ti si ahcun hi bantuk biachim holh rel te pawl ah le uh, thazaang peknak le phaisa kawlnak te pawl i teltum tuk lo ding ti si loin rianṭuannak ah si ah biachim holhrelnak ah public ah a si ah an i involve tuk lo kha a ṭha. Pastor le cu weekend ah Sunday ah biakinn ah thawngṭha an kan chim i an bia ngai pengmi kan si. Chin miphun cu kan cawisangmi hna cu kan cawisang hna i kan cawisang lomi hna cu pakhat an i palh sual ahcun pastor an si zongah respect um ti lo. Kha bantuk an si ruangah kan pastor le hna he dignity nei tein dir hna seh, kan dirpiak hna seh ti kha kei i ka duhsak piakmi hna rak si ve ruangah politic ah hin chimrel holhnak in maw siseh an i teltum tuk lo hi a ṭha tiah kei cu ka rak timi kha a si. Cucaah cun thil a van kal i CBC USA nih a van kal i phaisa kholhnak kong le hriamnam kong ah an i palh colh. An i palh colh. Kha bantuk thil pawl khan a van si. Atu ah hin tuanbia a cang hnga kha cu hlan tein Kawlram tuanbia ah Pinlong Ngila Khan te pawl tuanbia kan zoh tikah Bogyoke Aung San nih zeitindah an kan hruai? Hruaitu hna nih thachiatnak maw an chim, lungṭhawnnak dah an chim? Ti bantuk kha tuanbia ah hin kan chimrel pengmi a si. Cucaah cun kei cu ka ti, atu bantuk thil te zong hi a uarmi tampi kan um ko lai natein tuanbia ah a cang lai ti hi kei cu ka hmuh ning a si. Mah ruangah cun kan pastor le hna caah khan ka duhpiak hna lo. Tam tuk te hi nainganzi kong ah hin cun uh, an i involve lo hi a ṭha ko tiah kei cu ka ruah pengmi a si. CNA, CNF lei upa hna zong nih pastor te an i involve ding a si ti a chimmi an tampi ko. Le kha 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 a boundary tu zoh thiam hna usih ka ti bia si. Involve hrimhrim hna la seh ka ti duhnak a si lo. Zei ruangah ti si ahcun kan biaknak cu pe an kan hnursuan cu. Sihmanhsehlaw zei ri zei tiang dah kan i involve lai involve lai lo timi te khi boundary khi i theithiam hna usih, i ṭhen thiam hna usih timi te kha ka chim duhmi a si. Le kha, kha vial khan van, van si sehlaw atu i bia van chimmi te kha kan van peh ṭhan ta hna lai. A chimmi kha dik tuk hna teh. Thli kan thli lawng cu a ngau ti lo ta. I rualnak hi teinak si cu. Kan thazaang cu i rualnak ah um cu cucu an theih dih ta. I lawlaw se cu anmah GS pa kha ka leh ahcun ti. The whole Chin hi cu ka ti ngam lo. Atu ka chimmi kha the whole Chin kong ka chimmi si. Kanmah Chinland Council hi cu atu cu kan i rual thluahmah ko cang. Kanmah hi cu. Chinpi cozah kan tuah khawh. Pathian dawtnak in kan tuah khawh. Kha ka cu kan aung min lo maw? Cun atu kha local government hi a ciangkuang lo. Cucaah local government hi a dammi local government system ah kan kal cang lai kan ti kan dihlak kan ha tla i atu cu hma kan la cuahmah lio si. A tlantling ṭhiamṭhiam hoi lai. Mah hnu kha cu Chin rampi cu CC tang ah ummi Chinland Council tang ah ummi cu a ṭha dih cang si ta. E kan i fum tuk kan i rual cang hnu cu kan ṭhong lai cu. Atu cu ralkap lei cu kan ṭhong cang lai cu. Khakha bia kan ngai cu mu. Natein mah khan zeitik ah dah hin dah kan i fum tawn ti ahcun te lungthiang te kan i fum tawn duh lo. Khakha Presia kan in kho lo tikah he kan i fum tawn khawh. Cucu ahcun na lungpem ko rua. Kanmah lungthiang tein mu Thomas nih Pathian kha Pathian cu na thaw ma thaw lo ti cu vei na tho ṭhan ṭhan lo hi na kut kan in ton hmasa lo ahcun a ngah lo. Na kut ah hin in khen ah a hma kha ka ton lawnglawng ah kan zum lai ti bantuk Thomas nih a lungkhong taktak mi um le Jesuh zultu pa kha Jesuh nih timi cu a ṭha ko a si ahcun rak ka ton a ti le a tong i na tho taktak ko hih a ti le Jesuh cu vei a lung ca a lawm tuk lo nang cu vei hmuhnak bakin tong bak ah zummi na si mana chan cu hmu lo tong lo te a zummi kha thluachuan co deuh tinak kha a leh cucu si kanmah tu i Chinland Council zong hi lungthiang te kan i fum tawn lai cu ti kan ti lai he ti si lem lo presia kan in kho lo tikah khi kan i fum tawn kho si. Cucaah presia ti hi PR hi a ṭhahnem ngai aw siapa. PR ti cu Pitu lu ṭhu lei i PR thaukhan ti lo ding ti te hna PR kha a ṭhahnem. Cun supporter lei ah kan in bawm ti lai lo. Nan i fum tawn lo ahcun ti te hna PR kha a ṭhatnak um cu. Kha lawnglawng ah khan keimah bantuk ah a sual deuhmi nih cun kan in kho ti lo le kan i fum tawn lai ti na kha si. Cucaah Pu Hram ve GS a thar nih CBC US a tharmi nih a chimmi kha kei cu kan ha tla i natein na kan ṭanpi a hau rih. Atu cu kan i thlen thluahmah. Chinland Council i a ummi hi ṭha tein kan i fum tawn i kan ngan a dam hmasa lawnglawng ah a dang lei i Chinland ah aa tel rihmi kan unau pawl i fumtawnnak he kan kal kho lai. Kanmah Chinland Council tan hmanh hi ṭha te dam huaha lo i kan um ahcun zeitin he a dang i vei kanmah sinah um rih lomi hna kha rian kan ṭuan ṭi lai ra u ti cu ningzak si lo maw? Cucaah kanmah chung hi keimah ka dam hmasa a hau. I keimah kaa telmi Chinland Council a dam hmasa a hau. Khate kha tu cu kan i zuam i kan hma a kal cang ee ti kha GS pa kha vei le kan duhmi si. Ka lawm tuk. Vei zei Sia Bawi Kung he a bia he ka ngeih lengmang tikah hin Sia Bawi Kung he a piatta tiin ka hmuh. Minung cu a tlamtling ciomi kan si lo. Tlamtling lomi kan si ruangah Sia Bawi Kung he a uar lomi zong kha an rak um len ve ko lai. Zei kan ti lai MDF le CDF Mara an i ṭhennak ti bantuk te pawl he pehpar in mu uar lomi zong an um ko lai. I Siabawi Kung hi ka zoh lengmang tikah atu bantuk kan ram buainak ah kong he pehpar in cun anih hi kannih pawl misual hei ti, kannih pawl misantlai lo ti bantuk, kannih pawl mi chambau ti bantuk in amah le mah hi ai win khan ngam. Le mah hi khi bantuk in khin hruaitu khi si cio hna u sih law thil kan i palhnak cungah hin thil hi remh cu a fawi te ko lai timi hi ruahnak tete ka hmuh ka hmuhnak tete zong kha a um pah tawn. I Siabawi Kung hi a piatta i kan atu bantuk i kan i hruainak zong ah hin ṭhathnemnak cu tampi a chuahpi lai ti hi zumhnak ka nei. Amah zong nih CC chung ah siseh pressure tete a peknak tete hi a um pah len lai ti zong hi ka ruat. Atu nai a van chimmi ah khan a biapimi cu hika in a van langhtermi cu point point lin lin tein anih amah si ruangah langhter kha bantuk bia kha CC member chungin upa te hna zong nih an chim bal lo cu mu. Atu i a chimmi kha pressure nan kan pek pahmi hna zong hi a ṭha. Kha bantuk pressure nan kan pek pah tikah mipi hna nih kan i bawm hna lai lo ti bantuk kha bantuk pressure hna a um tikah khin kannih zong nih kan remh ve a ti cu. Le kha bantuk te kha a rak biapi tuk. Nihin ni caan ah khin hika hin Salai Lian zong nih khan pressure a peknak hna tete kha a um. Kei zong a herh caan ahcun pressure ka peknak hna a um. Khi bantuk hi kan huat hna ruangah a si lo. Kan doh hna, tlu hna, tlu thai hna seh tiin kan dohmi hna a si lo. Ṭhangcho hna seh, hiti deuh tein hin kan kalpiak hna seh, i remh hna seh ti kan duhsak piakmi hna. Hitihin naingai hi perspective in kan cuanh tikah hi zawn cu a dik deuh lo, hi zawn cu kan over deuh ti bantuk tete kan hmuhnak hna hi zawn hi cu hiti deuh in an kal awk a si timi kan hmuh fiangmi cungah hi zawn ahcun pressure pek a hau timi kan hmuhmi cung te ah pressure kan pekmi a si. Cucaah cun kei cu ka chim tampi pressure pek tiin zei kan ti lai ka chim lem lo ka ti kha. Ka chimmi nih khat lam tu cu hi zawn cu chim awk a herh ko ka ti nak te ah ka chimmi a si. I tuzaan ka chimmi zong hi CB lei kong a si zongah CB ka ti sorry atu thil a cangmi kha cu CB si loin CNO CNDF cungah a cangmi a si. Le hika hin kan GS kong zong GS cung zongah siseh hi te hi cu a si deuh rua lo timi kha kan miphunpi kong he pehpar in a si ruangah khan ka van chimnak kha a si. Le hi bantuk in kan chim tikah khin doh le uar lo le tla thai hna seh tiah ka chim duhmi a si hrimhrim lo. Kan Salai Lian zong nih mah kha ai tinhmi a si lai lo timi kha a biachimmi a point le a kalpimi a hram a thawk khan a dongh tiang a bia voikhat voihnih ka ngeihnak i ka tungtat tikah khan mah cucu ka hmuhpiak ning kha a si. I ka hin Salai Bawi Kung nih atu bantukin pressure a timi hi mah hi negative tuk in kan mipi nih hmuh kan hmuh tawnmi hi mah te hi zei kan ti lai a ruah zia kan thiam deuh a herh timi te zong kha van chim ka duh. Negative a um hau. Ṭhancho kan duh si ahcun negative a um hau. Ṭhancho kan duh si ahcun kan hmai ah thil har a um hau. Tinchia in ka lak si ahcun tinchia thiam duh i a phi chuah duh ahcun tinchia kha tuak a hau. Tinchia kha a sinsin in tuak a hau. Cu hnu ah a phi chuah khawh a hau. Kha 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 a harmi kha kan hmai ah a um hau. Cu nih cun kan thluak a harter. Le zei kan ti lai, hmuhkaunak an kan pek i an kan fimter. Mah cucu thil kal ning bak kha practical life ah a simi a si. Kha bantuk kan hmai ah thil har a simi tuak awk um lo ding in um seh tiah kan duh peng a si ah khan cun kan miphun kan i hruainak ah hin a tlamtlingmi miphun a tlamtlingmi hruainak hi a si hrimhrim lai lo. A tlamtlingmi hruainak ah si hna usih ti kha duhsakpinak he chimrel ciomi kha a si ko timi kha van chim ka duh. Mah cucu atutan i CBC USA GS nih a chimmi kong he pehpar in siseh Salai Bawi Kung nih kha comment a van peknak kong ah siseh van chim ka duh. Le hika zawn te ah tlawmpal te van tenh ka duhmi cu kan hnabei a sei lo a timi kha a fian deuhnak in ka huam lo a ti ahcun a fiang deuh lai timi zong kha Salai Bawi Kung zong nih khan a van ti i mah khakha a chimmi kha mipi nih kan fian deuh nak hnga ding caah ti zong kha van highlight mi kha a si. Sihmanhsehlaw aw cu khua cun a van chimmi kha a chimmi kha a hmaan tuk ta ti tiang lawng khan a van ti. I sihmanhsehlaw a donghnak ah khan cun thil ṭha kan i ruam kan i relrem cuahmah ko dakaw timi kha a van chimmi kha a si. Sihmanhsehlaw a comment mi kha kan zoh a si ahcun thil ṭha a si ko, a chimmi kha a dik tuk ko tiin khan a chimmi a si i cu lawng si loin a point a ummi cu hnabeisei ti lawng hmanh si loin ka huam ti lo ti ah cun a ṭha deuh lai timi kha a si. Khaka zawn te zongah khan comment ka duh tami cu hruaitu an si. Annih zong CC lei ah hruaitu an si. Hruaitu an si tikah khan khatakhan comment a pek ding ah khan cun ka duh lem lo, a si awk a si lem lo timi te khi tawite chim chih ka duhmi a si. A si ahcun Kha vial khan siseh law CNO lei ah khin ka van kal ta lai. CNO lei ah kan zoh a si ahcun CNO nih New Delhi ah thil a cangmi kong he pehpar in National Solidarity and Peacemaking Negotiation Committee ti seh NSPNC timi kha si i mah ah khan kan Lai media ah kan van hmuh hmasatmi cu CNO CNDF nih Min Aung Hlaing he i tonnak an nei. Cun min an thut Ngingchiang i tuahnak ding caah min an thut timi kha bia biavaivuan a chuak hmasat. Cu tikah kei zong mah cucu thil dik a si hnga maw tiah ka van zoh ve. Ka zoh ve tikah hi hi a langmi ca he ka hmuhmi a si. Mah hi Mirang ca in an ṭialmi news, Mirang ca news pakhat nih a ṭialmi kha ka zohmi kha a si. Le mah hi fiang deuh in kan zoh a si ahcun right panel group that have not yet signed the NCA timi kha si. NCA ah hin a sign rih lomi minung hna, bu hna cu timi kha a si. Kha ah khan SSPP, NDAA, UWSP, SNA, PSLF, TNLA, CNO, NSCN, K timi pawl kha an si. Hika fiang tein van zoh ah van hmuhmi cu min a rak sign rih lomi kha an si. Zei thil dah a chungah a cang tak ti cu kan hngal ve lo. I hi a kalmi hna nih hin peace hi tuah hin a ṭha hnga maw timi ah zeidah a lawh hnga tiin approach an tuahmi an va ngiatthlai tami zong kha a si kho. Hika zawn ah thil a cangmi lam tu cu a si rih lo. I Google te pawl search kan tuah tikah AI ah a van lang colhmi cu zeidah a si ti si ahcun CNO nih peacemaking ding caah secret tein military atu ralhrang military he i tonnak secret tein an kal i tonnak an ngei timi kha AI nih a langhter colhmi si Google search kan tuah tikah secret tein timi te kha. Le hi thil kong he pehpar in thil a ummi cu an sign rih lo timi kha biafiang cu a si. Sihmanhsehlaw hi kong he pehpar in an president pa nih khan a rian kha resign a tuah timi zong a um, cheukhat nih an chuah timi zong kha a um. Hika zawn ah hin thil ummi cu an statement kha si. An statement a si i mah te hi ka van langhter ta document hrangah statement a si le a rel ciami zong kan um lai, rel rih lomi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw mah hi document a si caah document caah hikan ka van langhtermi kha a si. I ka chim duhmi cu hi thil kong ah hin nizan naitan ah khan hika hin kan kan unau Falam lei kan unau hna zong nih khan biaruahnak talk show an tuah. Mipi mipi voice tiin talk show an tuah i zeitindah an chim hnga timi zong kha an bia kha ṭha tein ka ngai ve. Ka ngai ve le cu khawh cun mah khakha ka kawl ṭhan lengmang ka hmu ti lo. Sihmanhsehlaw Michael Van nih a YouTube ah a rak tarmi kha ka hmuh ṭhan. Mah ka chungah khan ka zoh tikah comment pawl ka zoh tikah khan thil a cangmi cu Falam lei kan unau hna nih comment tam deuh ka hmuhmi cu hi thil an tuahmi hi a fawinak kan chim a si ahcun a dik ko a ṭha ko ti bantuk in khan support deuhnak tu kha a si. Cun bia pakhat zei kan ti lai comment ah pakhat pahnih ka hmuhmi cu mah hi Falam Falam miphun Falam unau hna caah kan himnak a si timi kha a si. Mah ka zawn te cu a biapi ah ka ruah. Hi thil hi aw thil um dan cu atu ah kum nga reng lo kan kal cang tikah hin mi tampi nih kan ruahmi cu peace lei ah kan kal ah a ṭha ko cang rua timi hi a ruatmi zong kha tampi kan um. Cu hlan zongah keimah zong nih interview ka tuahmi hna an um. I peace lei ah kal a ṭha timi zong kanmah Hakha Thantlang lei zong a ruatmi kan um ko. Tampi kan um. Anmah Falam lei zong an um ko lai. Keimah zong nih ka chim tawnmi cu a donghnak ah peace peace in table cungah hihi cu a dong te ko lai ti kha ka chim tawnmi a si. Sihmanhsehlaw peace in table cungah a dong te lai ti tikah khan keimah i ka ruah ning dan cun a sasawh in bulpek in kan ti lai maw mah duhning paoh in chuak in peace va tuah ding timi kha kanmah CBC, CB an si ah CC an si ah kan chungin CC kan si ahcun CNA maw CDF maw tiin bulpak in an tuah lai timi kha lungwah ka ruah lomi kha a si. Ka ruah duh lomi zong kha a si. A cang sual lai timi zong kha ka ruahmi a si. Sihmanhsehlaw atu 2026 new chapter lei kar kan van hlan tikah ruah lopi in hi thil hi a van cang. A van cang i peace hi a biapi maw biapi lo ti ahcun a biapi ko. Sihmanhsehlaw tutan ah thil a cangmi hi Falam kan unau hna lawng si loin kanmah Hakha Thantlang zong nih kan ruah hnga dingmi kan kal kan cungah thil a cang khomi a si. CDF zong nih an tuah lo ah a ṭha. Kanmah CC chung zong in mah duh ning paoh in khuasak lo a ṭha. Tutan ah hin thil a ummi cu naitan talk show ah ka, ka zohmi bia a ummi cu zeidah a si ti si ahcun atutan CNO nih bia khika lei Delhi lei i peace tuahnak dingah an kalnak ah hin anmah lungtho te lawng in a si lo. A cunglei hna nih ralkap lei hna ṭuanvo ngeimi hna nih theihpinak a um ko timi kha bia an tenhmi a si. Khate kha a biapi tuk. A biapi tuk. Cucaah cun hi kong he pehpar in hin a si khawh a si cun Salai Timi Thun he khin a caan a ka pek khawh i ralṭha tein bia a chim ngam a si ahcun kan miphun caah kan miphun nih kan theih dih nakhnga ding caah zeidah a chungah a cang taktak timi kha a chimrel ah a ṭha tiah ka ruah. Hi hnu hmailei zongah khatakhan caan luanter sawsawh ding a si lo ti khi vei hika hmun zong in hin van chim nolh ṭhan ka duh. I bia um ning dan ah president pa zong nih a hi zawn ah cun ka palh ko tiin a rian kha amah tein khan resign ai tuah timi kha a si. Mipi lei kap in aw-an van zoh tikah a dik ko a ṭha ko peace si kan duh timi kha a si fawn kam khat lei in. Cucaah cun kha cu ti si ahcun President pa nih khan le hi thil hi keimah cungah a um i ka palh ko tiin le amah nih khan resign ai tuah fawn cang. Natin kam khat lei in a si ahcun mah hihi ṭuanvo ngeitu hna nih resign kan tuahter ti kha a si ve. I statement zong a um ko. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu hika zawn ah a chung bia tak ka theihmi a si ve lo caah khan zeidah a dik timi kha cu ka thei thlu ve lo caah khan ṭihciah tein khan ka chim kho ve lo i chim zong kha kai tim lo. Sihmanhsehlaw kha thil pahnih ummi ah ruah ding ummi cu bia le hla um dan ah van tungtat tikah thil um dan cu chairman pa nih president pa nih ah hi thil cu ka palh ko tiin I resign mi a si timi kha mipi lei aw-aan a si. Mah Falam lei in. Anmah CNDF lei nih rian kan resign ter timi kha a dik lomi a si ti kha bia a ummi a si. Cuka zawn te cu bia um dan ṭha tein kan tuaktan a si ahcun amah tein ai resign mi a si ko, CNDF nih an resign ter mi a si lo timi a si ko si ahcun zei ruang ah dah amah tein ai resign? Thil dik a si ko ahcun zei ruang ah dah ai resign? Thil dik lo a si ruang ma ai resign timi kha mah kha kha ruah a herhmi te kha a si. Kha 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 anmah Falam lei kan unau hna zong nih a hmurka te theih in interview an tuah khawh a si ah khan cun thil ṭha ngai a si hnga tiah ka ruahmi a si. Kan zuampiak hna sehlaw ka duh ngai. President pa kha biaruahnak kan neihpiak kho hna sehlaw. Mah khakha a chet pakhat, a chet pahnihnak ah a dangdang zong nih an chim tawn. Keimah zong nih hi thawngpang ka van theih le cangka tein ka ruahmi cu zei, zei, zeidah si ti si ahcun Falam kan unau hna cheukhat nih comment an pek tikah Falam khuami hna miphun hna kan himnak ding caah a si mai thil ṭha a si tiin khan kha Falam ca te lawngah an focus. CB le CC cu i ṭhen ko manh hna usih law kam khat lei ah thil ruah ta ding a ummi cu ICNCC timi le CB he pupawng in rianṭuannak ah a ṭhu dirmi an si. Cucaah cun Falam kan unau hna nih kanmah miphun luatnak ding caah kanmah Falam khua luatnak ding caah mipi himnak ding caah timi kudu kuchin kan ti la maw selfish lawng in khua ruah hi a puitlingmi khua ruahnak a si lai maw? Mah khakha hmailei pi tiangah tuanbia ṭial dingah a zoh dawh lai maw timi kha kei cu ruah a herh ngai tiah ka ruah. CB le CC cu kan i ṭhen cang. Nihin ni caan ahcun CB ah an um i at least CB le ICNCC he tel in biaruahnak ṭha tein an neih ta cu a hau. Sihmanhsehlaw atu tan ah bia a ummi cu anmah Falam unau a simi CNO le CNDF karlak hmanh ah theihpimi a si lo timi bia a um rih. Cucaah cun hi case hi a shohthui ngai Kawl holh in kan chim a si ahcun hi case hi kamkhat lei kan chim sin kha taning te khan a si ko si ahcun kan miphun caah hruaitu rian ah a ṭuanmi le an si ve fawn. Sihmanhsehlaw hi thil hi a tenau tukmi khuakhan lairelnak bantuk kha a si cang. Anmah CB chung hmanh ah ceihkhannak a um lomi, anmah CC, anmah CNO le CNDF chung hmanh ah ṭha tein lungtling taktak tein khuakhannak a um lomi thil a si. Bia kan theih ning in a si ahcun anmah CNDF le CNO lawng hmanh in khuakhannak tlamtling tein ummi si hmanh sehlaw cu bantuk cu betrayer tisa a phohmi bantuk khi an va si hnga CB caah le ICNCC caah. Cucaah cun hi tuanbia kal ning dan hi tuanbia ṭial ning dan hi cu ai dawh cah lo tiah ka ruah. I ka chim duhmi cu khah kan Falam himnak ding caah hi thil nan tuahmi approach nan tuahmi hi a dik ko dakaw a hmaan ko dakaw ti lawng in kan chimrel i mipi aw-aan hi a biapi tiin kan ti i cu mipi aw-aan cu CB vialte hmanh a aiawh ṭung lo a si ahcun Falam ca lawng ah ruah in chimmi a si ahcun Chin the whole Chin ca cu chim loin CB caah betrayer dirhmun ah bia kan chimrel a si hnga i kan ruahnak zong cu cu bantuk boundary a fami te tiang lawng ruahnak a si hnga. Cucaah cun hi thil hi ka ruah ve tikah zei kan ti lai CB lei i issue a si ko. A group in kan chim a si ahcun sihmanhsehlaw keimah i ka dirhmun in cun ka cuanh ning in cun kan Chin miphun nih thil kan tonmi a si. Ti kha kei cu ka kalpi ning le ka dirhmun a si caah khan tuzan caan ah hin mah hi kong ah hin kai thlak i ka van chim rel ve nak kha a si. Kan miphun cungah zawnruahnak kan nei. Hakha ca lawngah timi ruahnak kan nei lo. Thantlang ca lawngah timi ruahnak kan nei lo. Hakha Thantlang harnak kan ton sin kan lungfak. Mindat Matupi Falam nih ningcang loin kan um i harnak kan ton a si ahcun miphun khat kan si ko ruangah kan sining kha ai pehtlai dih ko ruangah khan thil pakhat khat ningcang loin kan ton a si ahcun mah khakha kan feel cio ve, kan khansa cio ve. Khakha kha nangmah feel a hau lo ti menmen in mihrut bia bang kan ti lai maw duh loin khiti i va chim sawsawh bia in khan a dong khomi thil a si lo. Cucaah cun tuzan caan zong ah hin keimah pumpak zong kai, kai thlak ve nak a si, ka rak chim rel ve nak a si i ahoho zong nih an chimnak kha a si. Ka chim ṭheo tawn, kan miphun kong cu chim loin miphun dang kong le ramdang kong, ramdang kong hmanh cu pei naingai le politic kong le zei lo ahcun kan thinlung ummi cu kan chim, kan chim cu. I kan miphun khat a simi Chin miphun Chinland caah zei ruangah dah kan chimrel lai lo timi zong kha van chim nolh chih ka duh. Cucaah kan mi kan thinlung ah a um ruangah kan chimrelmi a si i hi thil kong ah hin Falam kan unau hna nih ruah deuh dingmi cu kanmah Falam humhimnak ding caah free nak ding caah ti menmen lawng in si loin CB le CC cu kan i ṭhen cang caah kan ruah hnga dingmi cu CB chungte tal ah hmunkhat tein Min Aung Hlaing he peace talk kan tuah ding a si ahcun CB chungte tal ah hmunkhat te ah Falam kan unau hna hruaitu hna nih an tlangtlak an tlakpi kho lai maw? Kha agenda kha Kha agenda kha an tlakpi kho lai maw? ICNCC ah mah khakha a biapimi a si. Khate tal kha kha CB area chung te tal ah khan kha thil kha ningcang te tal in process a kal ta a hau. Cuticun nan kalpi hrimhrim a hau. Cuti nan kalpi lo a si ah khan cun nihin ni caan ah Falam unau hna lawng nih nanmah ca lawng ah ram a khelmi, nanmah ca lawngah khua ai ruatmi pei nan lawh lai cu. Nan tuanbia ṭial ning a ṭha hrimhrim lai lo timi kha ka hmun in chim ka duh. Mipi aiawh in kan chim kan rel ti zongah nan ti ko lai. Falam kan him a hau, harnak tuar tuk kan duh lo ti zong nan ti ko lai. Harnak tuar kan duh lo. Sihmanhsehlaw hi thil a process kal dan cu CB te tal nih ṭha tein hnihnai ta a hau. Nanmah area a simi, nanmah group chung ta a simi CB area te tal ah i ruah ta hau. Cu i ruah loin ngingchiang hi tuah kan duh, mipi kan har tuk cang caah hi thil kan president pa nih a tuahmi hi thil dik thil hmaan a si ko. Cu lo si cun kan ralkap hna kan i bawm ti hna lai lo. Tiin pressure nan pek hna a si ahcun mah cucu mipi aiawh kan ti zongah zei kan ti lai mipi aiawh kan ti tikah mipi aiawh timi lawng in khan a za lo. Thil dik thil hmaan process a kal ning dan a hmaan ma hmaan lo. Kanmah ca lawngah kan i ruat tuk maw timi zong kha ruah chih a haumi a si. Cucaah cun hi thil kong ah hin ka lung a um ngai i nizan nai tan i Salai timi he kan i chawnhbiaknak zoh tikah position changing kan tuah lio a si. I pressure a um pah caah a ti i interview a ka cancel ning dan ka ruah tik ah hin keimah dirhmun ka tungtat tikah hin Falam mipi hna nih hin pressure pek ngai dawh nan si kan ralkap hna he. Ralkap hna hi pressure pek ngai dawh nan si. Kanmah lo in phaisa kan i bawmh hna lo ahcun nan cawl kho lo ti bantuk luklak in pressure pek ngai dawh nan si. Kan Chin miphun nih tuanbia kan ṭialmi kan i palh lo nakhnga ding tu kha biapi. A bi deuh in kan chim a si cun Falam nih CB bawng chungah tuanbia ṭial nan i palh lo ding a biapi. Nihin ni caan ah Falam luatnak ding le Falam freedom nak ding ca lawng ah ruat in atu bantukin peace talk tuah a hau ko tiin anmah lawng nan phuster hna i a si ah khan cun tuanbia ṭial kan i palh cikcek lai. Nan i palh cikcek lai timi kha hika hmun ah hin keimah ka siaherh bia mah cucu tawite kan hrawmhmi hna a si. Um, Salai Sang nih ṭialmi hi zei, zei, zeidah si ee? Ka van rel ta tuah la. Pu Bawi Kung cu USA media nih a zanghawng meh an timh lio. Zei media nih dah an timh lio a si hnga mah cucu ruah awk ka hngal ve lo. Comment pakhat Neihsum Falam kong nan buaipi peng nanmah Hakha le Thantlang peng kong lawng buaipi ko uh daite um uh law a ṭha cem. Okay. Atu ka chim bantukin Falam kong lawng kan buaipi peng lo. Atu i ka chim bantuk in khan CNA uh, CC kong a si zongah buainak kanmah Hakha Thantlang lei kan si zongah a chimmi te nih cun kan chim ko. Lobby bantukin a dirmi nih cun a ṭanhmi zong an um ve ko. Sihmanhsehlaw hi zawn ah an ṭhutdir ning a hmaan deuh lo. Hiti deuh an ṭhu hna seh tinak ah cun kan chim rel ko. I Falam ca zong ah zei kan ti lai Falam kha independent independent ṭhawng an si hlei an si lo caah khan Chin huap kan si ko ruangah khan kan chimrelnak a si. Atu bantuk in bia nan chimmi kha cu a fawinak in kan chim a si ahcun nanmah kha independent bantuk in ai ruatmi nan si. Cun nan ruahnak kha a bi deuh fawinak in ka chim ahcun mu Hakha Thantlang zong nih hi bantuk in chim ding kan si lo i Falam zong nih chim ding kan si lo. A ruang cu kannih cu Chin miphun pakhat pei kan si cu. Thil kan tonmi cu kan lungfak cio cu. I cu pinah thil a cang hnga dingmi cu a process kha zeitindah a kal a um awk a si timi ti kha thil a umkal dan cu zoh tikah i fian le hmuh khawhmi thil kha a si ko. Khua a ruat kho deuhmi caah cun. Atu bantuk comment luklak pawl hi cu vei varal, varal a pet lomi comment khuaruahnak a si. Kha bantuk khuaruahnak kha cu nei hlah u. Falam ca freedom ca lawngah ti zong khan ruat hlah u. A ruang cu Falam cu ngaingai te ti ko ahcun ka ti. Cu hlan zongah zei kan ti lai kan Chinram chungah kan Chinram chungah myodaw pakhat zong a rak si. Cun kan Chinram chungah zei kan ti lai radio te pawl zong in khi official tein rak chimrelmi nan si. I miphun Chin miphun lakah khin zei kan ti lai kan miphun Chin miphun ṭawngpai hmiohpai timi lakah khin a sangmi dirhmun ah high level ah a dirmi nan nan si. Cucaah cun hi bantuk luklak pawl tete a chimmi hi Falam lakah nan rak tampi ve. I kha bantuk kha ti ding a si lo. Kha bantuk khan ruah ding a si lo. A ruang cu hika Indiana zong ah khua ka sak tikah hin ka hmuhmi cu zungkip le kakip zong ah hin interpreter a ṭuanmi le zei pawl hi Falam kan unau deuh lawngte nan si. Falam pawl hi kan i tluk bak hna lo timi hi keimah dirhmun in cun hi bantuk rianṭuannak lei tete ah ka zoh tikah hin Falam kan unau pawl hi kanmah Hakha Thantlang lei cun kan tluk hna lo he timi cu ka hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw hi bantuk luklak pawl tete hi kan rak tam tuk ve. Biaruah awk tlak lo, ruahnak lak awk a tlak lomi pawl tete kan rak tam tuk ve. Kha bantuk kha tuchan social media chan ahcun an rak tam tuk i kha bantuk pawl tete tu nih khan a fim deuhmi nih khan le catial an duh lo. A fim deuhmi nih khan le biachim holh rel kha an i sum. I hi bantuk luklak pawl luala nih khan ca an ṭial deuh tikah khan tuchan social media hi phundang deuhpi khin thil khi a kal. I kha bantuk pawl zong kha kanmah bantuk zong nih hin a ruah zia kan thiam a hau, kan tlaih khawh a hau i kan in khawh zong a hau timi zong kha van chim ka duh. A ruang cu Laimi hi reverse in kan um cu reverse in kan um reverse in kan um ka ti duhnak cu ka van pehtonh duh ta mi cu zeidah a si ti si cun Lai miphun hi ka ruat le Chin miphun hi thlachiat a ruatmi a si kan ti. Cun chiatni ṭhatni chiatni ṭhatni te pawl ah khin ai bawm duh ngaimi phun kan si. Sihmanhsehlaw a taktak le thil pipa taktak ah hi bantuk bu taktak ah hin ai bawm duh taktakmi kan si maw? Ai funtom duh taktakmi kan si maw? Timi ka zoh tikah kan rak si lem lo. Biaknak a si zongah, nainganyi a si zongah thil a biapi taktakmi ahcun Chin miphun hi reverse bak kan si, a lingtalet bak kan si timi kha ka hmuh ning a si. Cute zong cu vei kan miphun nih a ngaimi nih khat nih ṭha deuh tein mah cucu rak, rak ruat cio tuah hna usih. Thlachiat thlachiat ruat miphun kan si kan ti thih le loh caan ahcun he chat ti ah kan caan sunglawi kan i pe kan i leng kai hna zei lo hna. Thil fate ahcun mu thil lianpi taktak ah thil nganpi taktak ahcun kan i funtom kho fawn lo. Kan lung kan i rual kho taktak fawn lo. Cucucu zei ruangah dah a si? Mah cucu homework bantuk in van pek kan duh hna. Mah cucu ṭha deuh tein rak ruat cio tuah hna usih. Zei ruangah dah Chin miphun hitin kan dirhmun a si? Zeidah kan problem a si? Kan thinking, kan khuaruah ning a san lo ruangah maw a si? Hi bantukin hruaitu kan sinak ah hruaitu si kan va duh ning, kan i cuh ning le ṭhen kan duh ning ti te pawl kha mu a bik taktak in zei kan ti lai thil pipa taktak ah zei ruangah dah kan i funtom khawh lo timi kha kan education a niam tuk ruangah maw si thlachiat a ruat miphun ai daw miphun kan si kan timi hi ai daw taktak mi miphun kan si maw timi hi kan van i ruah ṭhan ding ah khan tuzan ah tlawmpal te zong van chim ka duh. I tuzan he hi kong pahnih te lawng he van chim ka duh. I hi vial man siseh law bia he ah hi kong hi kong te hi cu van chim tuah ning ka van ti hin um rih ko seh a ṭha lai lo ṭha lai lo ka tinak ah hin caan he a luan lengmang le chim lo hin ka um lengmang le tutan cu mah hihi ka van tenh ta. Atu lio ah hin chim ka duh ngaimi cu pakhat scholarship kong te pawl zong hi chim ka duh ngai. Kan fa nau le pawl hrang zong ah atu hi siang le an kai cang fawn. Khi bantuk tete zong kha chim ka duh ngai. Indianapolis te pawl zeitluk in dah a ṭhat Chin miphun kan ṭhutdirnak ah Indianapolis hi zeitluk in dah a ṭhat timi A chiatnak tampi lakah zeitluk in dah a ṭhat. USA ram chungah scholarship Indianapolis le New York le zei khua dah si kha bantuk pawl lawng nih atu bantuk in scholarship te pawl an kan pek hna ning. A dang pawl cu university si loin college level le college level lawng ah fasa te pawl bawmhnak a um ning. Khi bantuk Chin miphun caah hin Indianapolis hi a ṭha bik zia, a chia ti a ruatmi zong kan tampi ko na tein mu. Pathian nih hin ramdang ah hin lam an kan hruai, an kan chiah cang tikah cun Indianapolis hi zeitluk in dah a ṭhat timi kha bantuk fasa soknak kong te pawl zong ah siseh, scholarship kong te pawl zong ah siseh, a thei lomi tampi kan um kho. I hmailei ah caan um si ahcun ka chim te lai. A ruang cu tlawmpal te ka van chim ta lai. A ruang cu Lai miphun nih fa tampi nei hna usih ti cu kan duh. Asinain scholarship an ngah lo i an fim thiam taktak lo ahcun quality an neih taktak lo ahcun US ram ah university an kainak ah thong 30 thong 40 a dih. US ram ah nuva nih rian kan ṭuan tikah hin ei chombar chom te a si. Kha bantuk caah khan zei kan ti lai kan cawm kho taktak hna lai maw timi kha ruah ding a um. I food stamp te pawl bawmhnak te pawl zong US ram ah cun a um. Social security bawmhnak te pawl zong a um bantuk in cheukhat Laimi kan ruahnak cun kha bantuk ai bochanmi hna di party ti bantuk pawl zong ruahnak a um. Sihmanhsehlaw US ram ah cu hlan zong ka chim tawn bawmhnak phunphun a um ti kha ka chim. Fimcawnnak le si cun scholarship kha bantuk tete zong kha um. Cucaah cun Indianapolis cu a chia ti zong ah khin kha scholarship a ummi nih khan scholarship ngah ṭung lo i fale le ṭha tein cawm khawh ṭung lo sianginn le kaiter khawh ṭung lo ah khan cun Indianapolis hi a chia ti a ruatmi zong kan um lai na tein khin kha bantuk scholarship privilege a um tikah khan zei kan ti lai hmailei ah sian an kai khawh deuhdeuh a si ah khan cun Indianapolis ah hin ngakchia mino a sual khami zong an chuak ve lai. Sihmanhsehlaw kan Chin miphun lakah a ṭhangchomi fimthiamnak le a ṭhangchomi zong kha tam deuhpi an chuak ve te lai. Thil timi cu kap hnih in thil kha a um peng lai. Sihmanhsehlaw privilege timi kha bantuk tete kong tete kha tlawmpal te hmailei ah caan um si ahcun van fiang deuh in van chim khawh zong kha kai zuam te lai. A ruang cu fasa ti bantuk kong hna si ah khan cun a caan a um rih i kha pawl kha cu a caan tampi a um. Sian cu college university kaimi hrangah thaizing kip tu ah an thok cang lai na te khan a caan tampi um rih. Natin kha bantuk tete zong kha nu le pa nih a thei fiang lomi tampi kan um lai caah khan kha te te zong kha chim ka rak duh ngaimi khi asinain um ko seh ka ti lengmang ruangah khan caan ka luanter i kha bantuk kha thil tampi a um ti bia ti kha ka van chim duhmi a si. I sisehlaw hi vial in tuzaan cu ka van donghter lai i a ngaitu nan dihlak cungah kai lawm. Mangṭha tuk u.